Dwi'n mynd yn nerfus nawr os taw 2 neu 2, sa'n gwybod beth yw bod dweud, ond 2 dechneg, dwi'n meddwl. Mae'n 2 dechneg ymarferol i ni'n mynd i fod yn trafod heddi, yn dyfe, sef rhywbeth o'r enw cyfeillio ac hefyd crynhoi, felly dyna'r 2 os dwi'n deall yn iawn. Wel, na fel fi'n deall hefyd. Cyfeillio i ddechrau, mae'n enw da iawn, air da iawn o'r beth mae'n olygu, sef bod person yn neilltuo i gyfieithu neu i esbonio i berson arall, felly bod e'n cael ei wneud ar lefel bersonol. Nawr, dwi wedi bod yn cyfieithu ar y pryd am blynydde, a hwnna yw'r ateb i gyfarfodydd mawr, a hwnna yw'r ateb glana, mae'n lan yn diwedd, achos byddwch chi gyfieithydd proffesiynol sydd o'r ffordd sydd yn rhan o'r cyfarfod a sy'n edrych. Felly mi fydden ni'n argymell hwnna fel y ffordd yn diwedd. Wy'n gwybod fel rhywun drefnodd offer cyfieithu i Elin Jones mewn cyfarfod a troi lan a dim ond hanner yr offer. A dwi'n gwybod bod e'n digwydd a bod hwnna'n gallu bod yn embaras. Ond beth bynnag, i fynd mlaen at y busnes cyfeillio yma. Nawr, dwi wedi trial hwn cwbl o weithiau siarad. Pwy bynnag dechneg i ni'n defnyddio, mae'n rhaid i ni fod wedi paratoi mlaen llaw. Nid rhywbeth hap a damwen ddylai hyn fod. Yn ddelfrydol, mi ddylai rhywun fod yn gwybod bod e'n mynd i ddigwydd a mi ddylai pobl fod wedi yn hytrach na bod y cadeirydd yn gweud dych chi'n eistedd ar bwys hwn a hwn a gyfieithwch chi dda fe, plis. Wedi hwnna ddim yn gweithio yn aml iawn, achos os dim dal bod eich ceg chi ar yr un lefel a clust y person nesaf atoch chi. A os dim dal chwaith bod chi'n eistedd wrth y glist ore, mae da pawb i glist ore. So mi ddylai chi fod yn gofyn rhaid, which is your best dear? A cofiwch ofyn yn Saesneg, achos bydden nhw'n deall, achos dwi wedi gweld pobl ar ddechrau cyfarfod yn sôn am offer cyfieithu, ac yn gweud, ydy pawb sy'n eisiau offer cyfieithu? Os ydych chi'n ffôn y clist gyda pawb, a sgwrs ys dim ateb, achos dy'r bobl sy'n a ffôn y clist ddim yn deall. Felly, mae'n rhaid i chi ddefnyddio chydig bach o Saesneg, jyst i osod y peth i fynd. Felly, byddwch chi'n Dwi wedi nabod y person yma o flaen llaw fel chi'n dweud? Wel, os dim dal, ond mewn sefyllfa leol, falle byddech chi'n nabod y person ymlaen llaw ond ar y llaw arall, os di rhywun wedi troi lan mewn cyfarfod heb rybydd. Nawr, dwi'n dod at rhywbeth fan hyn nawr, dwi wedi bod yn sôn wrth eiros amdano. Dwi yn teimlo, y dylai bod rhywbeth ysgrifenedig, falle bod yn rhywbeth i fenter iaith i wneud, neu dwi ddim yn gwybod, ond mae yna y fath beth ag ymwybyddiaeth iawn, deall siwt mae ieithoedd yn gweithio. Be dyn ni'n trial wneud yng Nghymru? Nid cadw hen iaith yn fyw, dim na be dyn ni'n trial wneud. Dyn ni'n trial cael yr hawl i ddefnyddio'r iaith sy'n dod i ni fel ma'n adlu'n dod i ni, na be dyn ni'n trial wneud. Wel, mae lot o fwy cymleth na hynny, wrth gwrs, am yna egwyddorion i gael sy'n gysylltiedig ag e. A byddai'n hyfryd petai carden o ryw fath i gael i gyflwyno i bobl fi Gymraeg, i esbonio iddyn nhw be dyn ni'n drial wneud i ddechrau. I esbonio beth sy'n tu ôl i'r ymdrech yma, i gadw'n cyfarfodydd yn Gymraeg, neu os ydych chi yn ddwyieithog. Felly, petai hwnna gyda ni wrth gwrs, byddai wedi mynd ar chydig bach a bod ni'n gwybod bod pobl yn darllen nhw. A mae'n bwysig, mae'n syml iawn fydda'r neges. Ond bod chi'n gallu rhoi hi i bobl a gweud, wel, dyna fel mae'r cyfarfod yma yn teimlo, dyma fel dyn ni'n teimlo, dyma fel mae'r gymuned yma'n teimlo. A bydden ni'n annog menter iaith i edrych ar y posibilrwydd o wneud hynna. A mae'n arbenigedd i gael, a dim plug yw hwn, achos dwi'n mynd i wneud ar cwmni bellach, ond mae'n arbenigedd yn cwmni iaith yn y cyfeiriad yna, falle i lunio y math yna o beth. Ie, le o'n i? Y cyfeillio. Y cyfeillio, ie, wel, y cymryd nawr bod y bobl sy'n dod yn gwybod beth ydyn ni'n trio wneud, wedyn siarad, ie, wel, chi'n siarad i glist rhywun, a siarad, pyd o gadael y person siarad nôl â chi. Oedd cynnwys yn tynnu'n sylw am y waith bod nhw'n teimlo bod hi'n sgwrs, a maen nhw'n gwneud sylwadau ar yr hyn ydych chi newydd dweud wrth nhw. Esboniwch iddyn nhw bod nhw'n fod i ateb. Ond pan ateb i'r llwyfan, wrth gwrs, oedd dim i chi sy'n cyfieithu. Wel, llafar yw un ffordd o gyfeillio, a dwi'n meddwl bod fi wedi cyfro rhan fwyaf o bethau gyda hynny. Ffordd arall o gyfeillio, wrth gwrs, yw sgrifennu. Mae hyn yn arbennig o addas mewn
pwyllgor le mae bwrdd wrth gwrs. So fe allwch chi wneud gyda pant cadarn. A dyma le mae'r pwysles ar baratoi wrth gwrs. Sy'n werth i chi just sgrennu os bod chi just wedi cyrraedd a ffindio darn o bapur yn eich bag a beiro. Dwi'n meddwl ddim yn mynd i weithio. Ond mae sgrifennu yn ffordd dda iawn o wneud ar fwrdd wrth gwrs. Ac edrych mas am y beiros mae ar ôl top sy'n sgrennu'n rhwydd, chi'n gyfer gwasgu yma. Wrth bod y cyfarfod yn mynd yn ei flaen neu roi beth mae'r cyfarfod am bwyty? Na, wrth bod y cyfarfod yn mynd yn ei flaen, ie, trwy'r amser. Llwch chi sgrifennu, wel dwi'n ffindio bod sgrifennu. Ond mae'n bwysig, chi'n mo, os oes da chi feiro, chi'n gyfer gwasgu yno. Ymarferolion yw'r rhain, ond mae'n bwysig meddwl amdanyn nhw. Yn beiro chi gyfer gwasgu, yn mynd i fod fwy blinedig ag araf, dwi'n meddwl, yna bethau mewn pensil meddwl neu beth bynnag sy'n sgrennu'n rhwydd. Ie, mae sgrifennu yn ffordd arall. Nawr, y ffordd arall, dwi'n rioed wedi meddwl amdano nes bore yma, fydde mae'n siŵr gen i, fydde defnyddio tablet, yna, chi'n bod, achos dyn ni'n teipo'n gloi iawn ar y tablet. Dwi'n wedi trial hwnna, a dwi'n rioed wedi meddwl amdano fe, ond mae'n bosib. Ac wedyn, roedd i'n siarad feiros, a oedd yn sôn am biti dulliau technolegol. Nawr, sgen i'n syniad, o'n i ddod nôl at yr un llafar. Tybed a fydde ffôn a microphone eclist yn gweithio, fel bod chi ddim yn gyfrestyn i glistrwn. Wrth gwrs, mae'n dibynnu faint o funudau i chi gael am ddim ar eich ffôn, a fydde dwi'n rhaid yn y ddrud iawn. Just meddwl am y dulliau technolegol yma, falle. Ac os mae pobl yn gwybod, o'n i'n meddwl nawr cyndroni, a fydde, pan mae rhywun yn sibrwyd yn glistro fy'n a bwys nhw mewn cyfarfod, ydy hwnna yn, meddwl nhw'n gael cyfarfod, off-putting i'r cyfarfod, neu os mae pobl yn gwybod a dyna beth sy'n mynd i fod yn digwydd, mae'n siŵr bod nhw'n derbyn a bod y cyfarfod yn llifo ymlaen. Focus da fi? Wel, ydw'n dda iawn, a chi'n meddwl mae ambell berson a llais sy'n gallu siarad, a cynedfau lleisiol isel iawn, sy'n gallu siarad yn dawel. Mae ambell i berson wedyn sy'n sibrwd yn uchel. A mae'n cario fwy na mae llais tawel pobl eraill. A ydych chi'n ffindio hwnna wrth gyfieithu. Wrth gyfieithu ar y pryd. Nawr, erbyn hyn, allan ni ddim cyfieithu ar y pryd o gwbl, achos mae'n rhwy'n i'n rydyn. Ac felly dwi'n gorfod siarad gyda llais uchel. Ond mae'r ansawdd llais yn bwysig iawn ydy. A'r peth arall ddylen ni nodi am biti cyfeillio wrth gwrs, yw bod y person sy'n gwneud y cyfieithu mas o'r drafodaeth. Dyw'r person sy'n gwneud y cyfieithu ddim yn gallu bod yn rhan o'r drafodaeth. Sy'n driennu mewn gwirionedd os ydych chi'n rhoi mae'n rhaid chi fod ofalus. Pwy ydych chi'n gofyn iddo ei gyfieithu. Ond ydych chi beth mynd at rhywun a gweud, fydd chi ddim cyfraniad i'r drafodaeth, gyfieithu chi. Ond mae'n rhaid i chi fod yn wybodol bod hi'n mynd i fod yn anodd iddyn nhw wneud y gwaith yma. Diolch yn fawr iawn. O ran y dechneg crynodeb, fe hwnnw oedd y dechneg ysgrifenedig yn ei neu? Nage. Chi eisiau mynd mlaen? Na, newn ni holi nawr am yr cyfeillio. Os oes cwestiynau gyda ni i Llunos am gyfeillio mewn cyfarfod. Os rwy'n eisiau holi rhywbeth bellach o ran sut bydde hwnnw'n digwydd? Neu mewn bod ti'n rhoi gylaw lan, Sian. Gai ddod i hwn fan hyn? Ie. Dim cyfeillio mewn pwyllgor. Ie. Cymryd faint ohono ni sydd fan hyn wedi dysgu rhywun i siarad Saesneg, y Cymraeg de. Chwod? Ie. Chwod, oedden ni, chwod, dylen ni, sef pob un, pob Cymro, mabwysiadu, boi drws nesaf, nhw'n dechrau fi, neu 2 drws lawr, mae'n mwyn fod yn siarad Saesneg. Chwod, a dysgu Cymraeg, dim ond un person sy'n sy'n ei wneud. Ie. A chwod, mae lot o fai o'n i Cymru. A chwrs yn ni'n mynd â offer cyfieithu i bwyllgorau, wel ych chi'n mynd hybu a deall Gymraeg i bobl sydd ddim yn deall Cymraeg ar y hyn. Wel, yn ateb i'r pwynt diwethaf fydde, os na gewch chi offer cyfieithu, wrth gwrs byddech chi'n siarad Saesneg, a bydde pobl byth yn sylweddoli gymaint o Gymraeg sy'n cael ei siarad a gymaint sy'n gallu cael ei weid yn Gymraeg. Dwi'n meddwl bod offer cyfieithu wedi bod yn ffordd o wneud pobl yn fwy ymwybodol o mor naturiol yw i ni siarad Cymraeg. Dwi'n meddwl hynny. Yn sicr dylen ni fod yn helpu pobl i ddysgu Cymraeg. Dwi'n meddwl mae yna
Mae yna rai defnyddiau i cael i helpu. Mae rhyw fraw ymhlith bobl bod y Gymraeg sy'n cael ei dysgu mewn dosbarth ddim yn un peth ar Gymraeg sy'n cael ei siarad. Wel, wrth gwrs, lol yw hwnna, ond byddai'n beth eitha da, dwi'n derbyn eich pwynt chi'n llwyr, ond byddai'n ni'n awgrymu bod hi'n beth da petai ni i gyd sy'n eisiau mabwysiadu rhywun i ddysgu Cymraeg iddyn nhw. Yn mynd i eistedd mewn dosbarth Cymraeg i ddechreuwyr i ddechrau, i weld y dulliau ac i weld beth sy'n cael ei ddysgu yna. Achos wedyn byddai hwnna'n help i gario mlaen y gwaith i ni hefyd, chymod, y tu allan i'r dosbarth. Dwi'n sicr bod na ddylen ni fod yn ymddiried jyst yn y dosbarthiadau, a wedyn, chymod, dwi'n gwybod am bobl sy'n gweud, o, mae hwn yn dysgu Cymraeg, wedyn teg iddi, a wedyn maen nhw'n siarad Saesneg yn ni, yn syth, ynddo. Chi'n bod, ie, Jen, dwi'n bod hanes i fod yn gwneud. Wel, fel un sydd wedi dysgu'r Cymraeg ar ôl symud draw fan hyn, yn yr hen ffordd fel wedes i, mynd i bob pwyllgor. Mae oedd ymroddiad wrth gwrs i ymuno yn unrhyw beth allan ni yn y pentre. A dysgu yn hollol fel wedes i'n gynharach, rhywun wrth yn ochr i'n gweud, a mae fel yn digwydd, mae fel yn digwydd. A o'n i ddim, beth oedd yn hyfryd yn byty fe, o'n i ddim yn teimlo bod fi'n wahanol, ond ni'n teimlo bod fi'n cael yn cynnwys mewn yn y grŵp. Just weithodd ei fi, ond ar y pryd, dim ond un y ddau yn ni oedd yn ddi-Gymraeg. A ddim bosib i wneud ni, allai cymryd nawr, wrth gwrs, dwi wedi bod yn pwyllgorau'n unan, neu mae hanner y pobl yn y pwyllgor yn ddi-Gymraeg, a mae yn amhosib wneud ni. Ond licen ni ategu at beth wedodd Elin i rhoi y context popeth ar y cychwyn, yn syth ar y cychwyn ar ôl y croesawu, a mae croesawu yn bwysig dros ben hefyd, fel bod pawb yn teimlo i ni gyd mewn hwn hyn. Bod yn rili yn bydden ni wedi gwerthfawrogi troi rhywbeth yn y context reit ar y cychwyn i gael, a fi'n siŵr bydde fe'n rwyddach i bawb. Diolch yn fawr iawn.